Ali ye jiibee. Ali ye jiibee de, former failure mayorlu jiibee, ka naa ka kafu ko itelu be Jammeh kanoo le faasaa la jaŋ, puru wo ye ke Gambia la mayor ti ɲiŋ bankoo. Ali ye jiibee doroŋ. Yankuba Koli ye muŋ ne ke Gambia kono? Ɲiŋ meŋ be santo wo ye muŋ ne ke Gambia kono? Bakary Jamaican Badjie, Bakary Jamaican Badjie ka a fo a be ɲiŋ ne la keebaaroo le, ko ate be politikoo ke la ɲiŋ ne la keebaaroo la Gambia kono. Gambianoolu fo, ŋa a miira keemisinkoolu de, moolu be ali bile mula la wo te. Bakary Jamaican Badjie jiibee, a ko ate maŋ any priority le soto, a ye meŋ ke fondinkewolu ye. Ŋa a miira Bakary bii, niŋ a lafita ka candidatoo loo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, puru ka ke mayor ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ, KMC. Ŋa a miira a ye sanji saboo meŋ ke Youth and Sport Minister yaa la, a ye meŋ ke fondinkewolu ye, Bakary Badjie ɲanta kampaɲoo ke la le baŋ? Fo a ɲanta kampaɲoo ke la ɲiŋ failure mayor le la dookuwo la baŋ? Ase Talib Bensouda fanaŋ 9 years niŋ fo 12 years le baŋ, melu ye wo ke ɲiŋ siira ɲiŋ kaŋ. Niŋ i ye a je bii Talib Bensouda too be fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, fo moolu ka loo i ka a fo ko Talib Bensouda ye dookuwo meŋ ke moo maŋ a ke. Wala ali ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ moo fuloo maŋ feŋ ke. So, Bakary Jamaican Badjie, a ko a be kampaɲoo ke la ɲiŋ ne la, puru moolu si ate faasaa, i ye karitoo taa i ye a dii ate la. Ali ye jiibee doroŋ, fail, these people are fail, these people are fail, aduŋ fake le fanaŋ mu i ti. Ali ye jiibee doroŋ.